Я что-то засыпаю. Подожди, ты сделал что-то? Мне кажется, с этим XLR что-то не было. Ну вот этот вот. Очень хорошо звучит. Вот это как-то зафиксировать. Если попробовать другой провод, у меня просто тоже есть XLR. Как ты сказала? Гранулярный дилей. Гранулярный
ellos caminaban en silencio, deberían ver a todos y no ser advertidos. Se oían los sonidos de las bandas que alentaban en la gente, una participación más ferviente. Podían ser todos agentes y ellos no lo sabían. Eran varios años que venían conociendo hasta los detalles más minuciosos que podían delatar la posibilidad de ser conspiradores secretos, posibilidades de maniatar a las mentes más audaces. Cada vez las pruebas eran más rigurosas y no les desanimaba el afán de continuar. Los resultados eran más que preocupantes y sin embargo les alegraba que aún podían controlar buena parte del mundo. En ellos comenzaba otra actitud. No solo tenían que hacerlos leales, sino que también debían ser parte de sus mundos que empezaban a despertar en sus ambiciones y posturas correctas para no ser presa fácil cuando se tendría que consolidar el mundo que seguía siendo el mundo de ayer. El mundo de ayer. El mundo de ayer. Aquellos que preferían no globalizar sus intenciones, la multitud caminaba en espera de que sea más tarde. Caminaban sin apurarse, conversando de todo. Era fiesta y algunos ya habían comenzado en las calles. Varios de los chicos que estaban queriendo advertir estaban en grupos de 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ellos sí se hacían notar aunque no lo sabían. Claro que querían hacerse notar. Esa noche se oían varias de las lenguas del mundo. Quizás todas de las que se sabían y también de las que no sabían. Apresuraban el paso queriendo hacer un recorrido por todos lados donde hubiesen multitudes. De pronto empezó la lluvia en el cielo, y el cielo estaba despejado y no estaban para advertir la lluvia. Eran pocas las nubes que estaban arriba de todos. Les había arreado para que el centro estuviera a lluvia. Así era cuando hacía estas fiestas. La lluvia
No, no,